es que estos hongos son asiáticos, ¿verdad? Y nosotros lo estamos produciendo por medio de un proyecto que se hizo en el 2008. Entonces, INVIO y la Universidad de Costa Rica, convenio con el gobierno de Bután, ellos fueron los que vinieron a enseñarnos a producir hongo shiitake. Este es el hongo shiitake y es el verdadero hongo shiitake porque se siembra en troncos de roble. ¿En roble? Sí. Este hongo no tiene ningún químico. Es como aquí lo que se está haciendo en esta área pequeña del invernadero es copiando la naturaleza, pero en ciclos cortos. ¿Por qué ciclos cortos? Porque nosotros sembramos el tronco, le metemos el micelio o las esporas, el tronco se corta fresco y se pone a incubar. Es un proceso largo y ya luego, digamos, un tronco como este dura más o menos 9 meses la incubación. 9 Y meses. después de 9 meses, esto en realidad este no es el hongo, este es el fruto del hongo. El hongo es el que tiene el tronco. Entonces, una vez que ya el tronco está invadido del hongo, se hace un checo térmico en estos barriles por 24 horas y se llevan adentro al galerón, ahora si quiere dentro y para que vean. Y una vez que ya pasa la cosecha, se ponen apilados así como están esos. Cada pila de esas de hongos, de troncos, tiene un rotulito donde la fecha y todo. Ahí se les da un descanso de 2 meses y luego vienen aquí a la pileta. Se pasan allá a los 7 días porque la incubación dura 9 meses, pero ya el proceso de producción va a cada 2 meses. Y eso, si uno quiere darle más chance al tronco para descansarlo, más mejor. Porque entre más lo echa a la pileta, se desgasta más. Porque los hongos son descomponedores de materias. Entonces es lo que hace el hongo. Y este hongo es un hongo, bueno, ahora en internet se pueden averiguar las propiedades medicinales que él tiene. Entonces, a nivel mundial, aparte del Ganoderma rechi, están los dos, digamos, son los dos hongos que están en primer lugar, el shiitake y el Ganoderma rechi. Entonces, pero ahorita la industria no lo produce así. Ya hacen sustratos que son compuestos. Pero los que saben de hongos dicen que el verdadero hongo shiitake es el que se produce en troncos de roble. Esa es la historia. Y la historia dice que el primer japonés que sembró hongo shiitake en troncos de roble fue en el año 199, 2000 años antes de Cristo. Entonces podemos hablar 5000 años antes de ahora. Entonces es histórico y más en esta forma. ¿Cómo se escribe, Gis?